Ka Padang Gantiang lah tadanga kandak, jampang lah dibari batigo kami mandendang yo. Oi, dek jampang cubo lah danga, kanduang lah duduak jo kaleng kopi. Manga mangaku kanduang, oi. Oi, awih juo. M, jampang diganti jo Bang Pendra. M dari Aji. Jampang tu tolong diganti M jo Bang Pendra. Dari Bang Aji. Dari Abang Aji, M tolong diganti jampang tu jo Abang Pendra. Oh, Om Aji. Babang lah. Babang banyak kana iti merah. Ka Padang Gantiang lah takana dek Bang Pendra, bana bakandak baganti kami mandendang yo. Oi, dek Pendra cubo lah danga, kanduang lah duduak jo kaleng kopi. Manga mangaku dai. Awih juo. Manga mangaku awih juo. Andai. Ah, santai. Yo pindah ka Nopi. Imbau Yayang Pendra. Cubo pindah ka Nopi lagu iko. Dari Abang Aji, cubo imbau Yayang Pendra. Ah, kecek Nopi nyo ndak Yayang, nyo ndak ado Pendra namonyo doh. Itu ndak pandai imbau kecek. Ayo si M naik, imbau Yayang Pendra deh. Mano urang rantau tu sudah karuah lah pitih saketek. Ka Padang Gantiang lah tadanga nan bakandaan lah dibari bianan kami mandendang yo. Ai, dek Pendra cubo lah danga, dicari bana ka pangganti. Sagadang iko kanduang, oi. Jarang basuo, sagadang iko jarang basuo. Iyolah, lah panjang pulo kandak dari urang rantau. Dituka lo ka baliang-baliang, di kandak ciek surang, agiah kandak dari tamu kito dari India Banda dulu, yo. Lagunyo Arau Babeliang. Yo, dari Pak Eri jo kawan-kawan, salam-salam kapado pagurauan nan lah hadir malam kini. Kok ketek indak disabuik namo, gadang indak dipuji gala. Salam-salam dari Pak Eri jo kawan-kawan dari India Banda. Lagunyo Arau Babeliang. Kapiek, batang kapiek, tumbuah di dalam rimbo. Basawah liek lah benda parkaro, ah, tu ceknyo. Ah, kang ayah sagu. Itu berangsek urang-urang kecek. Cek nagari urang Supayang nampak dari tapi ngarai. Oh, iyo, di lagu iko, yo. Tolong dikasih ado balas surah ini. Dari Nopi. ciek sajo nyo. Balak Surah Babini. Malam juga, Mak Empuang. Oh, pasan dari Balak lain lo, Kak Ia. Tapi Pak Eri nyo manyampaikan ka muko Balaknyo takuik itu ka oyak. Babini Aji kinari lu baru Balak babini. Kalau Aji indak babini-bini, Balak indak babini doh keceknyo. Malam dak Pak Eri ka Pak Etek, ulang Pak Etek baliak. Nopi, kalau siang baso jo Pak Eri, ndak baimbau Pak Eri doh. Tapi kalau malam ko bi Pak Etek. Pak Etek bi acok-acok, Pak Etek kata kita. Iyo, balak ni nak jo Mak Uwo bitu ah. Jadi, sairang jo Pak Etek kunci. Aduh, tingga di kamari ka jadi. Iyo, balak, inyo nak jo Mak Uwo, Pak Etek, oh, iyo, sairang jo Pak Etek, pai ka kunci. Ande kakak ipar denai Haji Balapeh Bukau. Ai, kok lai balak, ai, sabananyo nan kanduang, oi, elok lansuang nan juo, di bulan muko nan lai, pado lamo bana, oi, balak marando. Balak nyo takuik ka muko. Bagian aja mau ka balakang tu. Ka balakang tu kamari. Iyolah, lah panjang pulo kandak dari Pak Eri jo. Lai, nanti lai satu. Sia? Kok sia lah ni? Tu, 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 tu. Ido lai ti. Itu kalau kau kadang balian, kandak ciek surang. Lagi dulu kandak dari Japang, eh, dari Jakarta, lagunyo Cancang Kambiang. Yo, salam-salam dari Japang kapado Pak Eri, pagaro dari di Banda, jo kawan-kawan nan lah hadir di Lapiak, di Kinari malam kini. Kambiang. Urang ndak ado siko, jadi ndak usah. Ini mah monitor je siapo di sini? Ini siapa? Jan capek nah. La, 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 li, la, li, la, li, la, li, la, la, nah. Kencang mana? Neti nyo maoyak. Ah, bukan manyuruak, nyo maoyak. Tukang jadi protokol, jadi MC. Ko lain pulo pi dari si Balak, Mapiah. Lain pulo nan jilbab merah ko kileknyo. Lain pulo lenggok dendangnyo. Sia namo diak, apo status? Lain dak bakasus dari Balak. batanyo masalah 42, 42,5, atau 43? Oh, Nopi ko lain lo tanyonyo dari Abang Haji, Pi. Nopi statusnyo kini 42, 42,5, atau 43? Nopi statusnyo 47, Abang, Abang. Lah, dah, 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 dah. Apo status kini? Eh, Nopi, nan ditanyo, nan dijawab, Pi. Status Nopi kini 42, apo atau 43, atau 42,5? Ndak pandai baca lagu ko dah. Lagu ko panjang-panjang pantun. Hendak lah, lah sampai dulu. Oh, Nopi. Kalau yo Nopi lah 43, ah, bisa jo balak. Tapi kami heran balak ko, baa ko ndak namo ka muko. Lai ndak ini mak wo, lai jo etek, ndak balak etek ko. Indak jo namo ka muko. Deh, deh. Panakuik. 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 Kacau lagi pagi ni, malam ni, ni. Ko cai ado den jalan pagi ko mah. Halo. Halo, satu. Oh, balak, kalau panakuik jo induak-induak, namuah marando dek nyo balak. Iyolah. Iyolah, panjang pulo kalau lagu cancang kami, yo. Di tukang iko baliang-baliang, agiah kandak ciek surang, agiah kandak dari Pak Eri dari Lia Banda jo kawan-kawan jo Dakira, lagunyo Simpang Lawang. Klasik macam, orgen klasik. Jo orgen, nak. Kandak, oh, nan bakandak, kasiah. Iyo dari Pak Eri, Pak Eri nak makan solo cek inyo. Iyo, kecek inyo mah. Kandak Pak Eri lai dapek ka Simpang Lawang lagu dimintaknyo. Kok dapek dek Pak Eri yo naiak etek, dapek pambayia panek tibo di siko. Ah, keceknyo. Ah, keceknyo, pambayia jarih tibo di siko. Ah, keceknyo. Pasan dari etek cetek iyo tu lo. Ah, pasan dari etek cetek, kecek etek iyo tu lo. Dek Pak Eri dapek mambayia jarih, dek etek dapek mambayia Honda. Nek, nek, dek Pak Etek dapek mambayia jarih, dek etek dapek mambayia Honda. Oh, adik ipar, kalau mandendang Pak Etek tu ka Pak Etek mancaliak. Ko mandendang Pak Etek ka mancaliak ka ama aja. Ka balak, si balak aku. Em, em, tadi Pak Etek di ujuang pantun dah, em. Kini diganti jo Ijun Bauak. Ijun Bauak, Ijun Bauak. Ijun Bauak, yang mano Ijun Bauak tu? Bauak, bauak. Ijun Bauak di ujuang pantun. Guru nan hadir malam kini, kok kito indak disabuik namo, kadang indak dipuji gala, salam-salam dari tuan rumah bana, Haji dari Kendari. Cubo lo tukang oyak salam. Agiah tukang oyak salagu lai.